Itu. Né jani sing ja ada lén tekén kaoran jani. Mapan suba gina déwék dadi parekan. Nyeraka dini sing ja ada lén. Nyak pada nyukur ring Ida, tabik pemula ngojah kadiangan Ida. Ida Dalem Gelgel. Pamekas serahina déwék parek paek tangkil ring ajeng Ida. Niki déwék jani. Ngiring Sapamargan dané Gusti Patih sing ja ada lén, Ida dané Gusti Patih Jelantik Bongkol. Ida dané wandah wicaksana, satria utama Kahyangan Ida. Nah, nah, jani lanturang, lanturang. Aduh, didian ngememen. Aduh. Tumbén dadi pragina lantas. Bin dadi pragina prémon. Agat maan prémon. Tapi galang lur sing ada kéné, atap ini. Aduh. Kairing seka tabuh supaya wagat-wagat tau né. Ané ngranang déwék ngigel demen ati. Jero saking napi jero? Oh, saking Ubud to. Wénten saking Payang iki. Oh, saking Payang, ah. Penonton, nonton. Aduh. Jani gedé sebuah tukang gambalné bisa apa sing magambal apa lu? Aduh, apa dék bané? Nah, ingat kang gambal jani gedé kok. Wah! Nah, Bang, itu semangat malu. Oh, oh. Sik! Kadén bener kuluk terus sét-sét nih. Aduh. Nah, luung, luung. Suba madan utama ngayah. Kanggoang ngayah pasang layah. Nah, mémé déwék jani pang melah. Oh, paling melah giritin adin jani. Dikeliat-keliut. Dut, dut, dut. Apa, Beli? Aduh. Nuk kita di munyi cidut. Ah, sing pang makan, ning semongan. Aduh. Anak malu nah. Nah, kiriang, kiriang rakan suba tengai né. Bakal tangkil di ajeng Ida Anaké Agung. Nah, nah. Kiriang, kiriang, kiriang. Kepras lah kok, kepras. Lihat, lihat. Iya. Titiang wantah tan batasan. Nah, tuh, pakai itu, mara yo. Wah, iraga idup di gumi né. Awalné, mulané nak tanpa dasar, Dut. Lantur, kedik celantur. Nah, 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 iya. Dadi laga. Tanpa Saja, Dut. Apa ya gunané menada lantas telaga sing misi yéh tanpa guna? Ayo, Dut. maraga malu keliling kota, no. Aduh. Kota ijo. Kota Jakarta. Nang jalan tutut beli tutut sing malu ngoyong, uri nang ngoyong, nang tutut nang gitu. Men sing ngiring uri mengajar malu sing malu. Gitu, nah. Gitu ya. Ao. Men apa jemak cang nih? Sing sedang ada jemak apa? Aduh. Puja wali nak basuhun bijak kulantur nak nyamleh kan. Oh, nyamleh, nyamleh apa nih? Oh. Boleh. Sing, menah satuan cedut. Nyenawan, aduh. Mandi. Ini kadak gumi jani, Dut. Nih. Aduh. Keng, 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 nih jani nih, mau pitah terus nih. Aduh, uyang-uyang aja, Dut. Oh, mana nih sing makan? Aduh, banyak makan jani kang wang nak mundur. Dut. Oh. Sedodoane raga dadi parek kengken, Dut. Kengken, Dut, Li. Parek, parek, tampek. Kita nyen swadarmaning parek, Dut. Ah, terus? Pamekas jani, Dut. Ini awak jagat, Dut. Keweh beli nyatua. Kengken ban keweh nyatua, Dut, Li. Ngalih gae keweh. Wih. Cara-cara jani apa? Covid-19. Apa yo adane nyarang, mikrona, nang orang tuh. Duh. Nawang tuh mikrona. Apa tuh? Beli sing masih nawang. Pada. Aduh. Tumben, tumben atas ini tadi penasar, premon, keweh, merdo. Apa dik saduang, yo? Nah, cara-cara cang mer muruk doang wae, kengken men bakat. Aduh. Itu si awit muruk, si ngeliut, gini lang, ke lantas. Kengken menah. Men budian menah, megae misi, yo. Nah, pamekas jani sida ni caya jak beli ngayah. Ngiring, ngiring dalem peduwungan sing itu, Dut. Wih. Kengken iraga sida apa ane madan peduwungan nawang, Ci? Nah, peduwungan. Peduwungan sing nyadolen. Asal kata dasarnya duwung-duwung tuh keris. Keris. Ao, ada di jagat pedungan ni madan dalem pekerisan, dini ada madan dalem peduwungan. Kemawon singit, nak sing dadi tu satuang bas keras-keras. Wih, sing dadi? Mapan tatuan bapan sing kena ban yen tu, pasing raga ngarang-ngarang tu gitu. Oh, ben pidan dina sweta nedunang minakadi sabeh pawecanan Ida. Itu mana raga dadi nawang. Jadi kengken ayah-ayah raga dini di Paduwung, las carya manah rumus doang dasar keto nyentut. Oke. Oh, bang bisa cemedek sik dua telu. Apa tu sik dua telu? Ane madan telu telu. Sik. Sajeroning pamargiatnya. Dua. Oh, ada ane madan. Apa tu? Ane madan tamasika. Tamasika. Oh, rajasika. Rajasika. Ada madan satua. Satua. Satua apa ni? Satua. Satua sika. Ah, gitu. Oke. Oh. Telu. Telu. Apa ane madan telu, Bin? Sajeroning yadnya ada ane ngangon ane madan telu. Apa tu? Ada ane madan tasak. Tasak, apa tu? Ada ane madan lebeng. Lebeng? Ada ane madan matah. Matah. Oh. Tu nak onyang ada kekuatan tu sastra. Kalau beli tak sing ngawang sastra. Gitu. Au. Mama kengken sing kengken jani. Kejar api karena ni. Beli, sing beli kan yang. Nah, jadi. Ah? Mapan raga swadarmaning dadi parekan, jalan tangkilin makadi dane, dane Gusti Patih, mangda sida, yo, dane medal, gitu, Dut. Enggak, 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 enggak. Nah, ngiring, ngiring. Oh, inggih nawegang titiang Ratu Dane Gusti Patih Palungguh Cokor Dewa. Duaning titiang sampun sayaga, maka kalih nyanggra sapamedalan Palungguh Iratu. Ledang-ledang Palungguh Iratu sumijil. prasida raga mlajahang déwék nganggo tata aji agamané. Ditu masih ada ané madan dresta. Ada madan dresta loka, dresta désa. Oh, adat. Kénkén budayané, agamané menyatu ajak adat, ajak budaya dadi tradisi. Oh. Bakti. Asti, asti. Ring widi. Nomor dua, pan sing cingsap. Kénkén iraga sengkakida inggih. Rastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi duaning Ida ané ngadi sajeroning jagat Ida sang sangkan paraning dumadi kéto.